Meri tabi basa ngagai kita semua ngau selamat pagi. Begulai ngaku Mara Suji kena ke berita pukul 11 pagi 24 Disember 2020. Kita lanjut ngagai isi berita. Sepenyampau 12,964 unit rumah ke boleh diempu RMM. Dia tu dalam bermacam renggat dipejalai ke di Sarawak kena bulan Julai 2018 nyentuk 30 September 2020. Sapit Menteri Pengawal Berumah ngau Kaunsil Kandang Menua, Datuk Seri Dr. Ismail Abdul Muttalib, madahka penyampunya nyengkaum 5,037 unit rumah dalam perambu 3,969 unit rumah dekat digagak. Ia madah kebunyinya Maya Nyimpul Jurai Rang Undang-Undang Bekal 2021 di Dewan Negara Maya Hari 3. Antara pelin upis menteri dikena ngangkat manah mayu hagi rumah bak tikas ke ulih dibeli di serata menua, ianya nengah nyembela ke RMM berjalan ke program serta skim rumah. Tu nyengkaum program Rumah Rakyat PPR, Rumah Orang Gawak Perintah Malaysia PPAM, Rumah Perbadanan Prima Malaysia, Enggau Serikat Pengawak Berumah Menua SPNB. Nangkan kenya, Ismail madah ke 8 projek PPR ti nyengkaum 4,000 unit rumah udah tembuk digagak di Sarawak, lalu tiga lagi projek PPR lagi dalam proses ngagak mungkur 1,112 unit rumah. Nakak Disember 2020, BC tiga projek prima di Sarawak, ianya Residensi Matang, enggau Residensi Bintawak Riverfront, Residensi Semenggoh Fasa 1, Benong digagak serta projek Residensi Semenggoh Fasa 20 diatu agi di Perambu. Serikat Megai Lisian Ladang Kampung di Ansak Cakah berjalan ke pengawal nanam pun kayu dikena nentu ke polisi pemanah rampak menua oleh dijapai. Jadi saya dalam Pan COVID-19 Economy Policy, kita ada dasar baru that is what we call environmental sustainability. Inilah satu-satunya yang kita nak laksanakan iaitu menanam pokok semula dan saya minta semua mereka yang berkecimpung di dalam industri balak untuk mereka menanam semula pokok-pokok itu. Itu adalah syarat untuk kita mengeluarkan lesen. We only give lesson or renew license provided they are committed to restore or plant trees di kawasan masing-masing. Pemendar tau kelisian dekat diberi ngagai serikat ti berbendar bak pengawak nanam baru pun kayu bak kandang endur dirimbo. Tang Abang Johari mantai ke pengawak nanam baru pun kayu bedau bak rengat ti ngemuas ke ati. Because I was not happy when I became your CM, I look into all this industry on pembalakan. There are certain areas adalah dia tanam semula but not to our satisfaction. Ada dia bertanam tapi seed full lah. So what we do now is Jabatan Hutan has been directed to formulate certain policy. When we issue license, we say mandatory for you to plant trees. Ngitiah ke rekod, sepenyampau lebih 10.45 juta pun kayu udah ditanam nengah program restorasi bak Sarawak sepengudah dipejalai ke tahun yang tadi. Orang dagang ke Betupi ketam berpeluang oleh ngasai ke penguntung 4 kali lipat tinggi lagi dibanding enggau ke dia tu nengah cara Betupi Rumah Ketam. Cara tu ditumbuh ke Raban Pansik Unimas enggau UiTM Sarawak dipedak oleh ngangkat ke sosio-ekonomi komuniti di Sarawak kelebih lagi Raban B40. Seraya Angkeman dipejalai ke Bak Ngelinggi Tebing Sungai di negeri tinya di Palan Baru Endo Ketam. Menteri Muda Dagang Antarabangsa Industri, Terminal Industri Ingau Pemansang Orang Dagang Minred Sarawak, Datuk Muhammad Narodin Majais Madaka. Projek tu dekat dikemesai ke ngagai sekedak kandang menua baka Asa Jaya, Sadong Jaya, Sebuyau Enggau Simunjan. Ku ia nambah, sida udah nyendia ke kertas pansik tentang projeknya lalu ngarap ke uliah di pejalai ke Enggau Jampat. Saya dengan Residen ingin melihat projek ini sebagai model yang ingin kita bawa di kawasan Semarahan di bawah agensi ISDA kita. Kita ingin membawa projek ini ke Semarahan supaya melibatkan para peserta, para belia kita di sana untuk meningkatkan sosioekonomi belia di kawasan kita. Jadi Sarah Azizi dengan wife dia salah satu daripada 5 orang pengusaha di bawah Unimas, Dr. Saiful telah berusaha. Menternak ketam ini beberapa bulan yang lalu di mana pendapatan mereka dulu sebelum menternak tu hanya 400 saja. Sekarang pendapatan mereka sudah meningkat empat kali ganda. Iya ngarapka produk baka tu deka didagang bak market menua tu enggau mega di menua luar baka Singapura. Kita boleh promote ketam ini ke Kuching, itu juga daripada Pulau Salak ni. Dan satu hari nanti kalau volume dia cukup, kita boleh promotekan di Singapura. Kalau kerana kita ada pejabat Trade and Tourism Office dekat Singapura, status yang membuat promosi produk-produk Sarawak di Singapura. Berebak enggau nya, Direktor Institut Seni Kreatif enggau Teknologi Universiti Malaysia Sarawak UNIMAS mega Ketuai Projek Profesor Madya Dr. Saiful Bahari Muhammad Yusof. Ketam tu deka ditupi dalam balang ti dikumbai incubator, pemesai 4 kaki kali 6 kaki enggau tinggi 2 kaki. Tu ulih ngundang 48 iku ketam dalam siti incubator enggau timpuh ketam besai ianya deka jampat agi. Jadi melalui reka bentuk yang senang untuk dipantau, air turun dan juga air naik dua kali satu hari, daripada situlah kita dapat memberi peluang untuk beri makan ketam dengan cara semula jadi. Jadi di sini bila dua kali kita beri makan pada ketam mengikut habitat asal dia, itu yang apa tu ketam ni dapat gemuk dengan cepat. Kita dapati juga melalui grade B, grade C yang kita letakkan untuk benih untuk bertukar kepada grade B cuma makan masa dalam paling kurang sebulan. Bagi Azizi Muhammad, cara baru nupi ketam tu mudah diguna. Dulu nangkap ketam terus jual, gini tu. Tambahan jual dulu nak. Nah, bila benih ketam C tu, si benar diimbak pulang. Bila dapat je, buang balik, dilepas balik. Nah, ini tu tangkap mbak pulang, disimpan dekat dalam rumah ketam tu. Si, jadi bila ada rumah ketam macam tu, rasa senang lah. Rasa mudah. Kita bertemu baru. Sepenyampau 120,000 individu tertinggal menerima bantu khas Sarawak Ku Sayang BKAS 4.0 sebenar tu deka nerima bantunya enda lama lagi. Kepala Menteri Datuk Patinggi Abang Johari Tun Openg madahka Perintah Negeri ngemendarka agih belanja sepenyampau 92 juta ringgit dikena berjalan ke bantunya. Di mana semua rakyat akan telah menerima bantuan semasa pandemik 19 ini dan juga bantuan lain kita turunkan sewa, moratorium, all yang telah kita beri akan kita teruskan. Yang maksud kejakutnya maya berjadi ke pengerami kelaik nyuak ke Bantuk Sarawak Ku Sayang BKSS B40 April Maya hari 3. Kepala Menteri Madah pun kebuah rabannya tinggal bantuk laban nama sidak nada dalam rintai cukai penatai pemisik. Nangkan kenyak, bagi orang tambang Nur Ali, sepemanyai napik pemar pandemik COVID-19, ia seminak ngarak ke bantuk ke debrik perintah negeri aja. Alhamdulillah lah bantuan tu pakcik gunakan harian lah berjimat sedikit. Oleh kerana pakcik dah berusia kan, si ada nak enjoy oleh kerana pakai makan aja lah. Si tentu juga lah dalam 60 ke 70 ringgit macam ni lah. Kadang-kadang ada juga sampai 100 ringgit. Mun sampai akhir pulang, mun rasa-rasa badan si sihat, turun dari jam 8 sehingga pukul 5 petang lah. Dalam 50, 60 ringgit. Kok Nur Ali, penatai pemisik terkeruga serta nak tentu sepemanyai betapik ngau pandemik COVID-19. Upis Menteri Pemansang Orang Dagang dan Koperasi Medek. Berarti ke bisik 60,719 orang dagang induk. Nak ke dia tu boleh penguntung hari mayu bengkah program ke dia atau Upis Menteri Engau Agensi bak baruhnya. Program Tengawal Institut Pengawal Dagang Nasional, INSKEN, SME Corporation ngau Perbadanan Nasional Berhad, PNS, temekuh ngagai pemansang kapasiti ngau pengelandik dalam pengawal dagang. Menteri Pemansang Orang Dagang ngau Koperasi, Datuk Seri Dr. Wan Junaidi Tengku Jaafar Madahka, Upis Menterinya dekat terus komited mantau orang dagang ngau pengempu pengawal dagang nyungkak 20% bak pedagang min ngau jalan pemesai PKS di negeri tu. Koya madahage, sidak mesti nguna mana pengelebih kedebre yang kaum insentif ngau program tek disediakan meding serta agensinya ngambil ke orang dagang Raban Indo seruran tan nape penguji bak pengawal dagang. Berebak enggau nya, nitihka pansik ekonomi ba taun 2016, pengempu pengawa dagang ba raban indu iya nya penyampau 186,855 iko ari semua PKS ke berejister di Malaysia. Raban Gerakan Am PJA Sarawak udah mujur ngerikod ke barang ke dirampas sepenyampau 38,152,622 ringgit nengah 162 kes ari operasyen ti dipejalaika bagi timpuh entara 1 Januari nyentuk 22 Disember taun tu. Komisioner PJA Sarawak Syed Mancha Atta madahka dalam timpuh ke sama sepenyampau 453 iku mujur ditan nyengkaum 197 iku rayat menua tu enggau 256 iku peranak menua luar ti tama nadai pemendar tauka parti. Ba siti penerang, pemujur tu nyengkaum 11 iti kes nulak pengawa makai suap ti nguji deka meri suap sepenyampau 57,850 ringgit ti ngaul 12 iku peranak ditan iya nya semilan peranak menua tu enggau tiga agi peranak menua luar ti nadai pemendar. Nangkan ke nya, tiga agi ditangkap nyengkaum kes mai tama peranak menua luar nadai pemendar, kes dagang belalai enggau ngempu jelu eksotik ke dijaga. Kes ti keterubah ngaul siku peranak lelaki enggau enam peranak menua luar nadai pemendar ba dalam sebuah kerita di Pelilih Serian maya Hari Satu. Asil peresa nya, siku lelaki peranak menua iya nya deriba ditemu mai empat lelaki enggau dua iku indu, semua sida peranak Indonesia ti nadai ngembuan sebarang dokumen pemendar ti sah tama ke Malaysia. Naka tu dulu Berita Iban TVS pukul 11 pagi. Pengguna tu tau meda Berita Iban ba pukul 4 lemai ngau 7 malam. Aku Mara Suji meda ke diri mupuk dulu. Terima kasih semua.